بكم. أهلا بكم في النقطة الصحفية اليومية لوزارة الصحة، والتي نقدم لكم من خلالها النشرة الوبائية أو الوضعية الوبائية خلال 24 ساعة الماضية في بلادنا. خلال 24 ساعة الماضية تم تسجيل 1069 حالة جديدة، من بينها 40 حالة مخالطة و1029 حالة مجتمعية، كما تم تسجيل 51 حالة شفاء، وللأسف تم تسجيل 4 حالات وفاة، نسأل الله لهم الرحمة والغفران. ليبلغ بذلك إجمالي الحالات المسجلة في بلادنا منذ بداية الوباء 48,105 من الإصابات، من بينها 10,048 إصابة مخالطة و37,851 من الحالات المجتمعية. كذلك ليبلغ إجمالي حالات الشفاء 39,643 حالة شفاء، وللأسف بلغ إجمالي حالات الوفاة المسجل في بلادنا منذ بداية الوباء 885 حالة وفاة، نسأل الله لهم الرحمة والغفران. تبلغ الحالات النشطة اليوم في بلادنا 7,577 حالة نشطة، من بينها 7,499 حالة بدون أعراض، و57 حالة في وضعية سريرية خفيفة، و21 حالة بوضعية سريرية حرجة أو خطرة. تتوزع الإصابات المسجلة خلال 24 ساعة الماضية حسب مقاطعات البلاد كالتالي: تم تسجيل خلال 24 ساعة الماضية 10 حالات في أمرش، 4 حالات في الظهر، حالة واحدة في 4 حالات في بسكنو، وحالة واحدة في الظهر، 3 حالات في النعمة، 4 حالات تم تسجيلها في تنبتقى، و18 حالة في عيون العتروس. كذلك تم تسجيل 7 حالات خلال 24 ساعة الماضية في كوبني، حالتان في تام الشكر، 5 حالات في طينطان، و9 حالات في باركيول، حالتان تم تسجيلهما في بومديد، و21 حالة في كنكوصة، حالتان كذلك تم تسجيلهما في مدينة كيفا، و35 بومديد، 35 حالة تم تسجيلها في مدينة كيفا، و9 حالات في كيهيدي، 18 حالة تم تسجيلها خلال 24 ساعة الماضية في مبود، و4 حالات في مقامة. تم تسجيل كذلك حالة واحدة في منقل، و12 حالة في ألاق، 5 حالات تم تسجيلها في ألاق، و8 حالات في بابا بي. كذلك تم تسجيل 3 حالات في مبين، و28 حالة في بوتيليميت. دائما خلال تسجيل الحالات خلال 24 ساعة الماضية تم تسجيل كذلك 4 حالات في كرمسين، 3 حالات في المدردرة، 8 حالات في واد الناقة، و26 حالة تم تسجيلها خلال 24 ساعة الماضية في ركيز، 25 كذلك تم تسجيلها في روسو، و4 حالات في أوجفت، 5 حالات في أطار، وحالتان في شنقيطي. تم تسجيل كذلك خلال 24 ساعة الماضية 3 حالات في ودان، و4 حالات في الشامي. تم تسجيل كذلك 122 حالة جديدة في مدينة وليبو، 13 حالة تم تسجيلها في المجرية، 9 حالات في تجكجة، 22 حالة تم تسجيلها في غابو، 6 حالات في ولينجة، 22 حالة في سيليبابي، 10 حالات 4 حالات في فديرك، 37 حالة في الزويرات، و10 حالات في أكجوجات. كذلك تم تسجيل 72 حالة خلال 24 ساعة الماضية في القصر. تم تسجيل كذلك في السبخة 7 حالات، في تفرق زينة 188 حالة، في دار النعيم 42 حالة، في تيارت 72 حالة، في تجنين 42 حالة. كما تم تسجيل خلال 24 ساعة الماضية 67 حالة جديدة في عرفات، و19 حالة في الميناء، وقد تم كذلك تسجيل 20 حالة بمقاطعة الرياض. الفحوصات المنجزة خلال 24 ساعة الماضية بلغ عددها 5121 فحص، تتوزع كالتالي: 4735 من النوع السريع أي TDR، و386 من فحوصات الحمض النووي أي PCR. ليبلغ بذلك الفحوصات المنجزة في بلادنا منذ بداية الوباء إلى 741,829 فحص، تتوزع كالتالي: 517,422 من النوع السريع أي TDR، و195,182 من فحوصات الحمض النووي أي PCR.
فيما يتعلق بالحجوز في مستشفياتنا الوطنية اليوم، تم حجز 43 حالة جديدة، من بينها 36 بسيطة و7 حالات في وضعية سريرية حرجة. كما تم تسجيل خلال 24 ساعة الماضية 12 خروج من المستشفى. فيما يتعلق بمجموع الحجوز على مستوى مستشفياتنا الوطنية، الآن يبلغ 78 حالة حجز طبعا بسبب كوفيد-19، من بينها 21 في وضعية سريرية حرجة. تتوزع هذه الحجوز على المستشفيات الوطنية كالتالي: 4 حالات محجوزة على مستوى مركز الاستطباب بكيفا، حالة واحدة في كل من مركز الاستطباب بسيدي بابي ومركز الاستطباب بألاق، 7 حالات محجوزة على مستوى مركز الاستطباب بتجيجة، 6 حالات على مستوى مركز الاستطباب بيكجوجت، وحالة واحدة في كل من مستشفى الزويرات وكذلك مستشفى بوتينيميت. 4 حالات محجوزة على مستوى مستشفى الصداقة، من بينها حالة واحدة في وضعية سريرية حرجة. لدينا كذلك 13 حالة محجوزة على مستوى مستشفى الشيخ زايد، من بينها 3 حالات في وضعية سريرية حرجة. فيما يخص الحجوز على مستوى المستشفى الوطني، لدينا 11 حالة محجوزة، من بينها 7 حالات في وضعية سريرية حرجة. فيما يتعلق بالحجوز على مستوى مستشفى الأمومة والطفولة، لدينا 3 حالات كوفيد-19 محجوزة طبعا، من بينها حالتان في وضعية سريرية حرجة. مستشفى القلب، أمراض القلب، لدينا 3 حالات محجوزة من كوفيد-19، من بينهم 1 في وضعية سريرية حرجة. في مستشفى الشيخ محمد بن زايد الميداني توجد لدينا 23 حالة محجوزة، من بينها 7 حالات في وضعية سريرية حرجة. فيما يتعلق بعملية التلقيح في بلادنا، حيث بلغ اليوم عدد الأشخاص الذين أخذوا على الأقل جرعة واحدة وحسب الفئة العمرية 12 إلى 18 سنة 136,420 شخص. كذلك بلغ عدد من أخذوا على الأقل جرعة واحدة من الفئة العمرية 18 فما فوق 1,397 شخص و375. فيما يتعلق بمن أكملوا تلقيحهم، يعني من أخذوا الجرعتين، وهم طبعا كلهم من الفئة العمرية من 18 سنة فما فوق، بلغ عددهم 931,498 شخص. فيما يتعلق بمن أخذوا الجرعة المعززة أي الجرعة الثالثة، بلغ عددهم اليوم 17,468 شخص، طبعا هم من الفئة 18 سنة فما فوق. شكرا جزيلا. Bienvenue dans le point de presse quotidien du ministère de la Santé pour vous présenter la situation épidémiologique de la pandémie Covid-19 dans notre pays durant les dernières 24 heures. Durant les dernières 24 heures, nous avons enregistré 1069 nouveaux cas positifs du Covid, dont 40 cas contacts, 1029 cas communautaires. Nous avons aussi enregistré 51 nouvelles guérisons. Et malheureusement, nous avons enregistré 4 décès durant les dernières 24 heures. Nas'alullah lahum ar-rahma wal-ghufran. Le cumul des cas enregistrés depuis le début de la pandémie dans notre pays est de 48 105 cas positifs, dont 10 048 cas contacts, 37 851 cas communautaires. Nous avons aussi un cumul de guérison de 39 643. Et le cumul de décès, c'est 885 décès. Nas'alullah lahum ar-rahma wal-ghufran. Par rapport aux cas actifs, aujourd'hui dans notre pays, nous avons 7 577 cas actifs, dont 7 499 cas asymptomatiques, 57 cas simples et 21 cas dans une situation clinique grave. Par rapport aux cas enregistrés durant les dernières 24 heures, se répartissent comme suit, selon le Mougata des pays. Nous avons enregistré durant les dernières 24 heures 10 cas à Amourouch, 4 cas à Basknou, 1 cas à Al-Har, 3 cas à Naama, 4 cas à Timbetka, 18 cas à Youn al-Atrous, 7 cas à Koubeni, 2 cas à Tameshikot, 5 cas à Tintan, 9 cas à Barkewel, 2 cas ont été enregistrés à Boumdid,
21 cas ont été enregistrés à Kankossa, 31 à Kankossa, 2 cas à Kankossa, 35 à Kiva, 9 cas ont été enregistrés à Kayhedi, 18 cas à Mboud, 4 cas ont été enregistrés à Makama. Un cas a été enregistré à Mongel, 12 cas à Leg, 5 cas à Bababé, 8 cas à Bogué, 3 cas à Mbagne, 28 cas à Boutilimit, 4 cas ont été enregistrés à Kermessin, 3 cas à Dmedre, et 8 cas ont été enregistrés à Wadnaga. Nous avons aussi enregistré durant les dernières 24 heures 26 cas à Arkiz, 25 cas à Rosso, 4 cas à Oujeft, 5 cas à Tar, 2 cas à Shingiti, 3 cas ont été enregistrés à Wadan, 4 cas à Chami. Nous avons aussi enregistré 122 cas à Nouadhibou durant les dernières 24 heures. Nous avons aussi enregistré 13 cas à Al-Mijriya, 9 cas à Tijikje, 22 cas à Kabou, 6 cas à Wuljenje, 22 cas à Sili Babi. Nous avons aussi enregistré 4 cas à Avderik, 37 cas à Zouerat, 10 cas à Akjoujet. Nous avons aussi enregistré 72 cas à Al-Ksar, 7 cas à Sebra, 188 cas à Tevrakzaina, 42 cas ont été enregistrés à Dar Naïm, 72 cas à Tayaret, 42 cas à Toujounine, 67 cas à Ravat, 19 cas à Al-Mina et 20 cas ont été enregistrés durant les dernières 24 heures à Riyad. Les tests réalisés durant les dernières 24 heures sont au nombre de 5121, dont 4735 de type TDR et 386 de type PCR. Le cumul de tests réalisés dans notre pays depuis le début de la pandémie est de 741 829 tests, dont 517 422 de type TDR et 195 182 tests de type PCR. Par rapport aux hospitalisés durant les dernières 24 heures, nous avons hospitalisé 43 patients Covid-19, dont 36 légères et 7 dans une situation clinique grave ou critique. Nous avons aussi enregistré durant les dernières 24 heures 12 sorties d'hôpital. Par rapport aux cas hospitalisés dans les hôpitaux nationaux, ils se répartissent comme suit. Nous avons, sont au nombre de 78 cas, c'est-à-dire on a 78 patients Covid-19 hospitalisés au niveau des hôpitaux nationaux, dont 21 dans une situation clinique grave. Les patients se répartissent selon les hôpitaux comme suit. Nous avons 4 patients hospitalisés au niveau de l'hôpital de Kiva, un patient au niveau de Selibabi, un autre au niveau de l'hôpital d'Alag. 7 patients de Covid-19, bien sûr, sont hospitalisés au niveau de l'hôpital de Tijikje, 6 patients à Akjoujet, un patient à Zouerat, un patient à l'hôpital de Boutilimit, 4 patients à l'hôpital d'Amitié. Nous avons aussi, parmi ces 4 patients à l'hôpital de l'Amitié, nous avons un patient dans une situation clinique grave. Nous avons aussi 13 patients hospitalisés Covid-19 à l'hôpital de Cheikh Zayed, dont 3 dans une situation clinique grave. Aussi, nous avons 11 patients à l'hôpital national, centre hospitalier national, dont 7 dans une situation clinique grave. Par rapport à l'hôpital mère-enfant, nous avons 3 hospitalisés Covid-19, dont 1 dans une situation clinique grave. Nous avons aussi 23 patients hospitalisés au niveau de l'hôpital Mohamed Ben Zayed, dont 7 dans une situation clinique grave. Par rapport à la situation de l'opération de vaccination, 8271 personnes ont été vaccinées aujourd'hui, dont 1049 âgés de 12 à 18 ans, ce qui porte le nombre total de sujets ayant reçu au moins une dose à 1 397 375 personnes, dont 136 420 âgés de 18 à 18 ans. Je vous remercie.